Saluri, beni benius a Furriadroxus Literàrius. In sa puntada di oi fueddaus de servituris militaris, fueddaus de is bases militaris, de un'argumentu duncas dificili chi si ndi fueddat, si ndi fueddat meda, fortzis non si ndi fueddat in manera bastanti. Si feus agiudai po custu argumentu chi facili non est, de Bettina Pitzurra de A Foras, de custu assotziu, assotziu, assotziu A Foras. Saludi Bettina, beni Saludi Sulcis, saludi Sardigna e is ascurtadoris. Duncas Bettina est una cara noria in sa televisioni, est noria fintzas in Carbonia. Si. Poita Apu frecuentau sa scola innoi in Carbonia. In sa scola de Carbonia, a sa scola medias. Bettina, strogasi ita est A Foras? Pregunta bella, poita A Foras de primu achitu mi benit de nai chi no est mai nasciu e no est mai mortu, in su sensu che ddu intendu comente unu tzerriu in su dna de su populu sardu. A Foras però in custa manera est nascia dus annus fait, a pustis de sa manifestada de Capo Frasca, eus biu ca de aberu cussa borta su populu sardu iat cumentzau a tirai beni innanti s'ischina e sa conca e s'est formada una cumpangia chi a pagu a pagu est sempri stetia prus manna de giòvunus, chi funt studentis universitàrius, no funt studentis ma funt apassionaus de politica, genti chi bivit a in antis de is territorius chi connosceus beni e ant donau un'ispinta manna, est s'impitu prus pretziosu in custu momentu de A Foras poita collaborant, studiant, funt stetius bravus meda a fai custu dossier chi est insoma. Eccu su dossier chi fusta nomenendi Est fintzas su motivu, deu apu cuntatau s'assòtziu A Foras e tui oi ses innoi. Dossier Teulada, ita est? Dossier Teulada, si, ant fatu unu istùdiu mannu, mannus e piticus naraus, poita A Foras est Est una spetzi de esperimentu politicu ma chi est praticu puru e chi tenit de respetu po su chi ant fatu prima in s'istoria contra is servitudis militaris, su demaniu militari, tandu genti manna e giovunus chi funt imbucaus, poita s'esperimentu importanti a no fai, a no truncai s'esperientzia passada cun i custa, pigai su chi est bonu, consillus, nosus mannus poneus rispetus po is piciocus e issus faint sa propriu cosa. Sa matessi cosa. Comente a nai ca s'etica chi no parit una cosa de importu e invecis est sa primu cosa, poita seus arrexonendi in d'una manera chi at segau su vertice, comente a nai no si praxit sa piramide, prefereus sa su cara a cara, s'orizontale, comenti seus fatus nosus. E tando abituaus a su rispetu po is mannus e nosus po is atrus, Custu funtzionat. Tando issus ant postu manus a totu is documentus de cussus annus, arrexonendi de cincuant'annus, sessant'annus, de candu funt presentis is basis militaris in Sardigna, e tando unu traballu de archìviu mannu ant fatu, po essi prus simpli, po ispiegai a sa genti comente ant fatu s'arregorta in custu dossier de su poligonu de Teulada, chi arribbat A pustis de s'atru chi eus fatu subra Cirra, subra Quirra, su poligonu su Pisc, naraus. Custu dossier s'agatat fintzas in su giassu. Si, si podit scarigai in su giassu. Chini duncas tenit crosidadi de ddu ligi, est interessau, mancai at fatu studius, ddoi ligi, s'agatat in su giassu de s'assotziu A Foras Digitais A Foras in su motori de circa, dd'agatais e a pustis agatais fintzas su su dossier. Datus, informus. Datus de importu mannu, deu prefero partiri cun custa. Ecco, dda potzu pompiai deu? Parteus cun custa, si, poita no si teneus contu beni de ita est sa trobea chi seus bivendi innoi in Sardigna, chi no est sceti a sinnus de làcanas geogràficas, ma est una trobea chi nos at. Naraus, insoma, unu paghixeddu nos umiliaus sa conca. Su chi teneus innoi, chi est propriu, mi scusai chi deu fatzu su paragoni propriu de sa sangunera chi est innoi acirrada, ma cussa cosa dda teneus culturalmente in sa conca puru e custu est su traballu prus mannu chi eus fatu in totu cust'annus, de si liberai de custu dda tzerriaus sa bregungia de nosus etotus, no? E chi arribat de ancora de una conditzioni, naraus post bellica, no? Chi imoi est diaberus su momentu de si liberai, poita, insoma, est sa fini chi ant fatu is indianus americanus, sa fini chi seus fendi nosus in Sardigna, est un'economia negada, una vida negada, po mori de ita? Po fai gherras in totu su mundu, preparadas in domu nostra però, custa est sa bregungia manna. Tando su disigiu est de partiri de innoi po fai biri ita est sa diferentzia in pitzus de servitudi militari o demaniu militare. Su demaniu militare funt is areas a terra, sa servitude est cussu logu chi est frimu candu faint esercitatzionis, proibiu e poi depiat essi obertu, naraus aici. Seus chistionendi de duas bortas sa dimensioni de sa Sardigna, funt duus milionis e otocentucuarantamilas etarus a mari, ma consideraus stratificaus. Custa est sa zona de su PISC. Innoi seus arrexonendi de cuatrucentucincuantamila etarus e prus unu territoriu chi est custu, chi est postu diaberu in conditzioni dramàticas, tant'est chi s'esercitu puru narat no ddu poneus bonificai, ed est su territoriu delta, chi innoi bieus mellus, feus un'istrinta geografica, naraus, eccu custu est su est su poligonu de Teulada, cuatru areas addestrativas, Sa zona delta est sa prus cumpromìtia. Innoi ant sparau, ant fatu sperimentatzionis cun missilis Milan, seus arrexonendi de prus de cuatrumilas làncius sperimentalis, chi arresurtas in su contu però nci ndi funt duamilas e passas, naraus, chi no Eus pèrdiu, insoma, novas, no scieus prus nudda. Ita at fatu s'esercitu dda at nau no si podit fai nulla, est imbonificabile. Intre is istudius chi ant fatu sa respusta est stetia sempri sa propria, secretada. E su problema ant nau no cumbenit nimancu a dda bonificai poita chi si depeus ponni a traballai innoi 'olit nai Frimai su restu de esercitatzionis, tandu no cumbenit a sa difesa, poita su contu est sempri custu, no seus mancu calcolaus, però di fatu chi castiais innoi no est che sa fotocopiatrice teniat prus pagu coloris, ma custa est s'arresigada chi in cincuant'annus ant fatu carras armaus, carrus armaus, artiglierias e totu su chi est sbarcau In Teulada. Depeus arrexonai puru in pitzus de una cosa. Teulada tenit otantacuatru chilometrus de costa, trinta de custus funt in manus militaris. Allora, e candu funt arribbaus, atru contu de fai, cuatruxentus etarus in Teulada, po primu espropriaus, Duxentutrentaduus proprietàrius, adiosu, funt arribbaus fintzas a setemila e cuatruxentu ètarus, chi est totu su su perìmetru de su polìgonu de Teulada. Teulada su polìgonu est su segundu a pustis 'e Cirra, su PISC de Cirra est su primu comente mannesa, ma funt dedicaus a duus tipus de isperimentatzioni diferentis, Cirra tenit sa montagna e custu sa proda mari. Tando, po nai, po is americanus, Teulada rapresentat sa terza base militare in su mundu po fai isperimentus de tipu de marinus, navigatzionis e atru. Sa gherra nostra est cussa, Custa est sa Sardigna, nos apartenit, no 'oleus imbucai in logicas de gherra, de imperialismu, no 'oleus sighiri a fabricai bombas comenti si fait in Domusnovas cun sa RVM, poita seus meda atesu de discursus de agressionis a is atrus e de essi propriu Genti lègia, naraus. Deu su biu cun is indianus americanus ita est sutzèdiu. Eccu, su populu sardu no intendit pròpiu imbucai in custa idea de genocidio culturale e fisicu. In antis chi tui sigas borei strogai mellus ita cumportat a nosu, a nosu sardus. Custas presèntzias, naraus aici. Innoi nci funt totu custas arrugas, funt is arrugas aèreas. Sceti inguni podint passai is aèreus civilis, is aeroplanus civilis. Chi non nci fut sa totu custas pertinentzas, totu custas servituris. Emu fatu Roma-Casteddu in unu cuartu 'e ora, po nai. Torrade a nai, poita custu no, poita parit una cosa de brulla. No si ndi chistionat de custu aspetu. No, parit una cosa 'e brulla, però labai ca Torrade a nai, cantu dd'estus a fai nosu Casteddu Roma? In cantu tempus? Tres cuartu 'e oras. Oi ddu feus in tres cuartu di ora. Oi ddu feus in tres cuartu di ora. Chene depi passai atesu po ddu festus in unu cuartu di ora. In unu cuartu 'e ora. E sa corria, naraus, aerea, si bit innoi sa sa corria green e calat innoi, totu custu territoriu tenit interditzioni e custu puru. Cust'atra zona innoi, custa mancia est su lago Omodeo anti faint sperimentazioni in poligono, Macomer, immoi chi ant fatu custu bellu cuntratu Pigliaru, Pinotti, teneus puru sa caserma 'e Prato Sardo, non si depeus scaresci ca funt terras civicas declassadas in su duemillatrexi, edificabili puru. Tandu preparant po fai arribbai su chi nosus no 'oleus. Ma su problema no est sceti custu chi est arribbendi, naraus, in territorius chi funt giai compromitius. Su chi sucedit in s'iscola imoi est su problema, in s'universidadi, ca funt fendi sa militarizatzioni de su sociali. 'Ollu nai, Candu arregionaus in Sassari de su cursu in pitzu 'e sa sicurezza internatzionale, imbucant in s'universidadis militaris a fai cursus. Candu arregionaus in pitzu 'e su DAS, ch'est sa novidadi manna de sa trasformatzioni de Cirra, est s'universidadi de Casteddu e cussa de Tàtari. In prus abarrat sa Vitrociset, Piaggio, Alenia, totus custus chi funt sempri stètius su carru mannu in pesus 'e is militaris. De s'organizatzione econòmica naraus, no? Però, difati, candu arribbant nosu dd'eus bia, insomma, a nai fadeis Roma New York in duas oras cun custu DAS. Ah si? Certu, poita custa est s'arrexonu de s'aerospazio, no? Sa velocidadi e sa novidadi. E fadeis puru su primu viàgiu in pitzu 'e Marte, cuaranta minutus, duxentutrentamila eurus. Tando insomma, bogat a s'ogu a su tzrupu, comente seus postus in realidadi in Sardigna e custu chi est, boh, ite, su bisu de is miliardarius americanus, no est no est cosa chi nos riguardat, est propriu, seus in d'un'atru pianeta, teneus bisongiu de atru, no est economia nostra custa. Antzis, torraus a s'economia nosta, cantu seus perdendi? A foras est arrenèscia a ddu contai, po nexi de is bases militaris, de cussu chi non podeus fai, prus che totu candu nci funt is esercitatzionis, poita si frimat, si frimat sa pisca, ma si frimant, eus biu fintzas su tràficu aereu puru est est meda frimau, poita non fait a Cantu seus perdendi, Bettina? Ascurta, deu fatzu biri una cosa chi diaberu chistionat, custu est un'annu fait e seus ancora aici in custa manera trobeaus. Candu si chistionat de seixi milionis chi ancora no imbucant, chi no intrant. Innoi teneus totu is datus de is comunis, is comunus chi narant Po si fai un'esempiu su de Biddemanna, de Biddeputzi, ma innoi puru unu milioni e cuatru su de Biddemanna, no arribbat, funt totus blocaus de su duemillaedoxi de su patu de stabilidadi. Biddeputzi su propriu. Patu de stabilidadi bolit nai frimai su comunu Incassat ma non podit spendi, duncas est comente chi no ddu tengat, scit ca ddu tenit ma no ddu tenit. Ma no ddu podint imperai. Sa propriu cosa su Comunu 'e Biddeputzu, duus milionis e mesu. Insoma, in una comunidadi est dinai. Però naraus puru custu, nosu comente a foras non seus de acordiu in pitzu 'e is indennizus, poita s'indennizu no podit essi una rendita. Nosu arrexonaus in pitzu 'e risarcimentus, su chi no eus potziu fai in totu custus annus de un'economia strotzada, chi no est possibili, poita ci seis 'osatrus, chi no pagais nimancu. Deu fatzu un'arrexonu chi at fatu su sindigu de Biddesor calancunu annu fait chi at nau, nosus teneus cincuxentu etarus, chi est unu depositu munitzioni de s'esercitu, candu arribat su pagamentu ita depu fai deu? Circai totus is proprietarius, ma s'eredeu puru, su chi si funt andaus in Sardigna ca funt emigraus. Deu depu donai paperi a su Ministeru de sa Difesa, custu nc'est e ddi andat a custu tanti, cuddu e cudd'atru, sicomenti non nci dda fatzu a fai sa distributzioni in sa data chi issus obbligant a rispetai, torrant a palas, no, su dinai torrat a palas e in prus est tassau de su 20%. Cioè seus deaberu una, no ddu sciu deu, una una truma 'e tontus chi sigheus cun custa politica, eh. No serbit, no serbit, no dda 'olleus, no. Est dinai chi lompit trigadiu, candu lompit no nc'est, non teneus sa manera puru de ddu spracinai a comenti dd'estus a depi spracinai, duncas si ndi ddu torrant a pigai. Ma in su fratempus chi est lompiu nc'est sa tassatzioni de su 20%. Esatamenti, custu at nau su sindigu de Biddesora, chi est una befa, est una befa custa cosa. Po nd'arrexonai, insoma, nosu Eus ligiu puru ca sa Pinotti at nau ca sa Sardigna est cuntenta poita trexentus milionis arribant, no? Vorrei lompi, vorrei lompi a custu argumentu. Est de custa disi passadas, dd'eus nau in cronaca, mi nc'est noas in curtzu, nd'eus fueddau, Pigliaru e Pinotti si funt atobiaus, non si funt atobiaus a su Ministeru 'e sa Difesa, mo non est chi nosu boliaus fai gossip, Però si funt atobiaus in unu circulu de uficialis e custu non est chi s'apant fatu acatu bonu lompendi a Roma, poita si deu bollu donai acatu a un'ospiti de importu chi est s'assessori, chi est su presidenti de una regioni, dd'arriciu in sa residenza bella, non ddu faciu andai in sa dependance, non ddu faciu andai in sa domu chi tengu in bingia. Ma custa est sa misura de sa consideratzioni. Mo serraus sa pagina de su gossip. Difatis Pinotti e Pigliaru si funt atobiaus in unu circulu de uficialis e ant ant firmau custu acordiu e nc'est stetia invecias una una frasia chi sa stampa puru, s'imprenta at at bofiu arregordai. Pinotti narat ca est ora de dd'acabai de si chesciai poita ancis si depeus intendi invecias afortunaus poita seus carculaus e A foras ita narat? Est prexara? No, nosu seus deaberu, dd'eus pigada mali, ma non sceti nosus, poita est stetiu un'acordiu legiu de sciacuinus propriu senza dignidadi, in su sensu non sceti, insoma, sa logica ca unu governadori no depit essi arriciu in unu centru, comenti no, su strexu prus in basciu, ma su contu mannu est chi ant firmau cosas chi non fiant mancu richiedias. Allora, parteus de sa prima, sa serrada de de su primu de làmpadas fintzas su trinta de cabudanni. In s'istiu nosu teneus is terras is arenas liberas, fiat giai aici custu contu. Fiat giai aici poita serrant in Teulada serrant faci a su binti de làmpadas e torrant a oberri facias a su binti de cabudanni, duncas ita nci eus guarangiau, dexi dis in antis e dexi dis a pustis in s'istadi, ma est custu, ddu sciestus, ddu tenestus giai, peruna novidadi, peruna novidadi. Fiat giai aici. S'atra cosa puru Su sistema chi issus su SIAT, sono il sistema di addestramento terrestre, deo torro innoi in Teulada, est fatu ma cun sa possibilidadi de tenni su villaggiu mediorientale, su villaggiu ita balcanicu Po fai is esercitatzionis, no? Custu s'at a depi aparixai aintru de sa base militari, aici is giogus de guerra funt prus berus, ddus assimbillant de prus a cussu chi ant a depi andai a fai a pustis in Medio Oriente, aundi eus a acontessi, aici tenint s'habitat naturali. Però sa bidea est de fai su poligonu green, ca fait biri, cioè fait benni propriu is pilus deretus, in su sensu, est possibili unu poligonu ecologicu? Ma no brullaus. Deaberu, est deaberu una pigada in giru, eh. Allora, chi teneus custu sistema SIAT, 'olit nai ca aintru teneus sa Vitrociset, chi est giai direzionada in cirra de medas annus, poita est su supporto tecnologico a s'esercitatzionis e sperimentatzionis. Sa Vitrociset no at fatu una bella figura in report. E tenit evasionis fiscalis ma miliardus de eurus, funt stètius puru in sa vicenda giuditziària de sa Lockheed, funt controllaus de is Isola Cayman de unu dollaru. No si scit chi est su proprietàriu, sa famìllia Cruciani at pigau atras diretzionis, ma funt in custu momentu in zona nostra puru. Cumentzendi a nai is traballadoris no serbeis prus. Poita? Poita cambiat s'industria militari. No est chi a foras is indipendentistas funt fendi batallas e is operajus de sa Vitrocise dda depint pigai cun nosu. Est s'istoria de s'industria bellica chi ddus est ponendi in atrus logus. Poita? Teneus immoi armas a energia diretas, eus biu it'est su fosforo biancu sperimentau in Teulada. Est un'atra forma de, cumenti si podit nai, de aggressività, po dda nai in italianu. E tando custa est un'atra, cumenti narat, figura lègia de su siat intre Teulada. S'atra puru de s'acordu Pigliaru-Pinotti, Caserma de Pratosardo, poneus ingunis atrus militaris in unu logu chi fiat bene civicu, chi est stètiu declassau in su duemilatrexi, chi est puru edificabili. No serbit, no? Un'atra pregunta chi seus fatu nosu, ma de totu custu demaniu a terra, ma si s'est postu de acordu po lassai calancuna zona libera o dda torrai a sa Sardigna? Mancu unu fueddu. Nudda. Caserma Ederle libera, atru acordu Pinotti-Pigliaru, sa caserma Ederle dda podint liberai sceti chi nosus, comente Regioni, donaus a su Ministeru de sa Difesa unu atru logu e pagaus nosus puru chi si depit fai de nou, naraus. Cioè est propriu currudus e apaliaus, naraus in sardu in manera propriu drammatica. Non est no est possibili sighiri aici. Atras cosas, mi ddas ligiu poita, insoma, pigu apu pigau calancunu apuntixeddu. In s'annu candu nci fiat Monti in su governu, issu at fatu una raddopiu de istantziamentus po cyber security, cyber security, cyber defense, Atru acordu Pigliaru Pinotti, prego, bintrais. I droni. Su DAS at fatu de manera chi immoi Fenosu, s'aeroportu de Fenosu e cussu de Decimomannu si ant a biri sperimentatzionis puru de droni. S'atru aeroportu a s'internu de Perdasdefogu. Ma no seus arrexonendi de droni ca nosi faint biri s'archeologia o no is logus bellus, no no custus bombardant, bombardant civili in dogna in dogna logu, seus responsabilis nosu puru e po cussu che a foras comenti atras formatzionis ca nci funt aintru, indipendentistas, comunitaristas, no est soportabili custa cosa e no si dda podeus permiti nimancu. Parit a bortas ca custa genti setzia in custas cadiras no tenit contu de su chi est sa Sardigna reali, chi est una Sardigna chi tenit sa prus arta dispersione scolastica in Europa, de genti chi si bocit, de psicofarmacus, de malaidus de diabete ca teneus su picu propriu chi est su massimu in Europa. E de pagu ant fatu puru biri ita 'olit nai imbucai a fai gioghitus cun sa slot eletronica, slot machine, cioè seus boghendi milionis da sa depressioni dereta ingunis in cussa machina. Sa Sardigna non si podit permiti in unu metru propriu ancora de custa trobeada militari in domu. Atrus contus de custu acordu Pigliaru. Is indennizus. No? Ca fiant dogna cuatru annus e eus biu ca no pagant, ca seus frimus a su duemilaedoxi e issus ant nau un'annu, dogna annu s'indennizu. Indennizu chi at fatu propriu perdi atras dignidadi, chi s'arrexonaus unu pagu de is piscadoris, de su chi est sucediu innoi, no? De canta falsidadi, naraus, s'est posta in motu. Po cussu naraus, s'indennizu no podit essi sa rendita de su populu sardu. Sa rendita est su risarcimentu, po cumentzai, po s'economia chi no eus potziu ponni in motu, e tando 'oleus sa serrada de sa servitù, de totu is servitudis e demanius militaris in Sardigna. Prima 'e totu, su blocu de is esercitatzionis, dus, bonificas. E sa riconversioni, chi siat però cussa chi apartenit a sa Sardigna, no a is atrus. E po cussu chi s'est artziendi in custu momentu un'arrexonu politicu mannu chi tocat totus in Sardigna e de fai unu passàgiu de custa sovradeterminatzioni, custa est una sovradeterminatzioni, a s'autodeterminatzioni. Cumentzau a arrexonai e a cambiai s'economia in terra, in domu nostra. Custu depeus fai. Creu chi dd'ant cumprendiu is piciocus chi traballant inta foras, chi su, ma funt meda meda intelligentis, po nai. E is mannus. Presentasi unu pagheddu custus piciocus, poita deu no apu atobiau a nincunu custas dì passadas e funt bravus, si biri, piciocus e piciocas. Funt preparaus. E poi meda preparaus. E funt medas, est unu numeru chi est aumentendi de dì in dì. Est aumentendi e seus propriu viagendi, naraus, su biagiu tocat a totu sa Sardigna, poita nci ndi funt de Tatari, de Alghero, chi funt arrexonendi subra 'e Poglina, po nai chi est propriu unu puntu de, cioè boh, una pregunta, unu silentziu, no si scit nudda. Benint de Siniscola, de Aristanis, sa zona de su territoriu de s'Ogliastra Sarrabus at postu in motu unu organismu territoriali chi si tzerriat su COS, Cumone Ozastra Sarrabus. Nc'est sa parti de sa foras Medio Campidanu, nc'est custa de Teulada chi est traballendi meda beni immoi, difatis seu contenta de si no. Custu 'olit nai ca cussu frastimu mannu de su sardu chi est sempri dividiu, separau, arrebecosu cun is atrus, no est beru nudda. Depeus cumentzai a arrexonai cun sa conca nostra, non su chi est sempri stetiu, no, sardu scimpru chi agatais su vocabolariu e ligeis Sardigna, pigandeddus immoi, nc'est scritu ca seus propriu territoriu de is macellus italianus, in su vocabolariu, eh. S'Aligargiu. Mo mi beniat a conca studiendi u' atras cosas, custu est unu pagheddu su chi nendi Bettina, propriu unu cuncettu beciu chi nosu teneus apicius, pentza ca in su milleotuxentus otantadus, su binti de arbili de su milleotuxentus otantadus, in sa citadi de Parigi sa comunidadi scientifica, antropologus, sociologus, si funt atobiaus custa bella dì po unu cunvegnu a livellu internatzionali, sa pregunta funt fura, I sardi sono intelligenti? Puntu de pregunta. Mo mi dd'as fatu arregordai tui, però custu nosu si ddu portaus apicius e e a si ndi scabulli e e batalla. Però generat sa bregungia de nosus etotus e custa cosa no andat beni. Su chi est bellu, a intro e a foras, ma chi est cambiendi puru, deu traballu in s'iscola e biu ita est succedendi, no ci creint prus. Funt bessendi formas, naraus, de cooperatzionis. Chi est importanti, innoi puru in a foras, eus fatu passus mannus in antis, dus annus fait, tres annus fait, tenemu ancora calancunu, cumenti a nai, arrexonu, eh ma tui ses, eh. No no no, poita seus in antis de unu tema e tando custa politica de a foras depit essi pratica puru, una pratica politica. Difatis, A in antis de sa Joint Stars esercitatzione militari de custu mese ladàmini e Trident Juncture, Mare Aperto, nd'eus fatu meda de traballus e cun issu in su duemilaecuindixi a su mancu eus blocau s'esercitatzionis innoi, sa Trident Juncture. Custa est stètia po is piciocus una spinta a poderai, a gherrai, a no mollai e a abasciai puru is tonus s'unu contra 'e s'atru poita no besseus prus. Allora s'importanti est, cumenti narant is catalanus, no? Si io les tiro para aquí e tu les tiras para allà, segur che tomba, tomba, arrumbulat. Su chi timint in su governu italianu est s'unidadi de su populu sardu. Custu depeus fai. Nosu seus partius de unu argomentu chi est su prus mannu. Poita seus atrobeaus, cumenti eus fatu biri in custa cartina geografica, e funt acirraus, no mollant. Chi mollat chi mollant Teulada e su poligonu in Capo Frasca, is americanus funt frigaus. In su, no, nosu non boleus intrai in unu giuditziu politicu mannu, ma de politica seus fueddendi. Est unu problema politicu, eh. Su programma de su centrumanca chi at bintu is eletzionis regionalis passadas ci fura fince cussu de liberai. Teulada e Capo Frasca. E però su raddopiu de Cirra. No est mai intrau in s'agenda de su guvernu regionali. E custu no est chi seus fendi giuditzius, funt fatus acontessius in su programma ddi fura. Calincunu fueddat sceti de Capo Frasca, non fueddat mancu de Teulada, fueddat de Capo Frasca, però su mancu Capo Frasca depiat essi liberada, serrada, poita non benit beni. Difatis nosu in custus annus eus assistiu ca in s'agenda, naraus, torraus a ripiti, de su guvernu regionali custu argumentu no est mai intrau, mai. Ma dd'ant nau beni beni, eh, sa difesa. Nosu serbeus, serbint, cumprendi? No ant a liberai po issus, ma po nosus est un'atru discursu. Po nosu bia sa parti nosta. Eh. E feus parti in custa manera non de sa bellesa de sa ricerca de aberu, ma atras gherras in atrus logus. Custa est sa cosa chi est insopportabili. E in prus candu arrexonaus de s'alternanza scola scola traballu aintru 'e basis militaris, ma seus brullendi. Ma depeus donai unu sinnu de paxi, de cuncordia e de una civiltadi innoi in Sardigna chi at chistionau in atras maneras in su passau. Deu naru custu, chi po sa istoria ufitziali, candu est stetia fundada Roma, Varrone, chi fiat unu istoricu chi at istitutzionalizau, at nau beni, mancai tota sa mitologia, e Roma est stetia fundada in su setexentuscincuantatres innanti Cristu. Ma is nuragicus nci fudiant giai de milliotoxentus annus prima de Cristu. Tandus nosus eus fatu passus de gigantis, non depeus chinai sa conca sempri dinantis a custu, e po custu chi est insopportabili custa Comenti podit nai custu sempri nai signorsì a chini e poite candu eus tentu un'istoria aici manna chi depeus studiai però in s'iscola, chi tui no sciis ita depis difendi no ti ndi frigat nudda. Chi no sciis chini ses e aundi ses. Certu, e po cussu ca feus figuras de sciacuinus. De de su chi depis. Arremonaus, seus serrada de custa trasmissioni puru, arremonaus calincunu datu. S'at fatu spantu su chi s'at nau Bettina, pentzai ca chi no ci ci fessint totu custas situatzionis nosu lompestus a Roma in unu cuartu 'e ora, non nau sceti po su spantu de unu cuartu 'e ora cunfroma a cussa orixedda chi nci poneus, ma su chi at bolli nai a lompi a Roma in unu cuartu 'e ora po nosu chi seus isulanus. E po nosu ca si spostaus conca a Roma, ma fintzas cussus chi de sa penisula e de is atras partis de su mundu ndi lompint a innoi. Arremonaus puru su cuncetu puru de risarcimentu chi no est indenizu, arremonaus puru su fatu ca s'economia nosta est frima e blocada de custas de custa situatzioni chi teneus. Dognunu de bosatrus si fatzat s'idea chi bolit in libertadi, chi bolit connosci mellus is argumentus, torru a nai in su giassu a foras ndi funt totu custus documentus, nc'est fintzas su dossier de Teulada. Atobiu. Potzu nai allora, si custu sabudu teneus s'atobiu, su sesi in Bauladu Poita est arribbau su momentu de ponni in motu totus sas bideas ca funt bessias a fora, ca funt meravigliosas. S'atra cosa chi 'ollu nai de s'arregordai de no, est mellus a no chistionai prus de servitudi militaris ma de liberai su demaniu militari e su chi ant fatu in su parlamentu italianu Su centru-sinistra e atrus de ecuiparai is territorius militaris e cussus industrialis e artziai su livellu de incuinamentu nos at apariciau propriu comenti comenti si is territorius militaris fiant industrias. Tando si seus frigaus ancora una borta. A manu nosta puru poita funt is rapresentantis sardus puru. Atobiu duncas po. Su sesi de gennargiu a foras in Bauladu a pusti prandi a merici is tresi. Bettina gratzias, gratzias a s'assotziu A Foras chi innoi rapresentau intra Bettina Pitzurra, a bosartus gratzias di essi oi biu e assistiu a Furriadroxus Literarius. Forza Sardigna. Adiosu, adiosu. A si biri.